Pamiarsa, ring tengahing pandemi COVID-19, semangat gotong royong patut kajaga tur katincapang malih, utamanipun saking angga ring baga pendidikan. Gotong royong tur pasikian ring wewidangan pendidikan dahat kabuatang sajroning manggih pendidikan sane madue kualitas. Para tenaga pendidik taler nampenin pakibeh antuk numbuhang semangat gotong royong pantaraning siswa. Napi malih pamargin pembelajaran kantun ring kahanan pandemi COVID-19. Tios punika gotong royong pantaraning guru taler patut katincapang antuk nyujur pendidikan makualitas. Pemerataan pendidikan ring Bali sampun ngawit karasayang, silih tunggilnyane kacihnayang malarapan pamargin penerimaan siswa anyar. Parindikan inucap kabaosang olih akademisi I Gusti Bagus Artanegara. Karena pendidikan daring, karena harus ada tatap muka yang dibatasi, harus bertahap, harus bergilir dan sebagainya. Nah, ini tentu merupakan satu pemikiran dan kerja ekstra dari para tenaga kependidikan. Jadi mereka dituntut betul-betul bagaimana membina jiwa gotong royong antar guru, bagaimana semangat kebersamaan antar kepala sekolah dengan para guru, dengan anak didik. Ini memang merupakan tantangan baru dan tantangan tersendiri, karena sebelumnya kita tidak pernah merasakan ini. Panyarengan samian angga ring tengahing pandemi COVID-19 kabuatang pisan, minakadi prakanti pantaraning siswa miwah guru, taler yayah rena, asapunika taler sampunang lali ngamargiang protokol kesehatan COVID-19, sajeroning nambakin panglalah virus corona. Andika, Bali TV.